Hera ning gu gume pei chang lau ze, anui du ripat kaibe, Hera chi rang rabe, Jisu Khrista ziegene, anui peu Tingwang da kie ze kum lei. Amen. Hera ngau ka'nggiabe, pei anui da bam bam ma de lei. Amen. Heguangme leusi kena gu, sekui gu, kechum ne ge peu lei. And the Lord said to him, I have heard your prayer and your supplication that you have made before me. I have consecrated this house, which you have built, to put my name there forever, and my eyes and my heart will be there perpetually. Ki aize tewbe, Hera zu suang ze, Hera zu kelum ze bam ra hangge teleube, ki aize ni tau ze bam ra, Hera ngeu di ze bam ra hangge, apau chu ze teleube, i pe bangpeu, ring ze bambe, Hera gu ka'nggube peu, Reverend Doctor Rabi Pame ne, pe peu pe na hui ka'nchibe, penui hangchum ne kattewbe ziegene, ’nchukâng aize i lepat kai de lei. Amen. Anui ba pe pei ke. Anui kia pe kai gu lei. To the glory of God, this church building is dedicated by Reverend Doctor Rabi Pame, President ZBA, on 9th November 2022. Foundation stone laid by Reverend D. Haisongbe, Pastor, Zeme Baptist Church, Jalukie Town, on 19 April 2014. Aige, kiakeu dibe, mai Hera ngeu hangge, apau gu Hera ki ze, Reverend Doctor Rabi Pame, ZBA gu President ne, aize tew'nchi ge de lei, zai apau chukâng ze, apau gu Hera ki pung gu chukâng ze, Hera Reverend D. Haisongbe, Pastor, Zeme Baptist Church, Jalukie Town ge, Hera kiangna gu kechîngbe peu zai meli reipeu ne, April mekeu tarik 19, tingkum 2014 kum ge, apau gu Hera ki gu chukâng ze sum mai de lei, di mai de lei, zai de rau de lei, pe Hera ngeu di ze bam la de lei. Zeme Baptist Church Samzeram ge keneibe puipeu ne, penui teleu aibe apau ki aize, i mai ring ze bambe, Tingwang gu ngua ze bambe pe bangpeu, Reverend Doctor Rabi Pame ne i aize, Hera ki lepat katew ze, pe peu pe na hui ka'nchibe, penui hangchum ne kattewbe ziegene, aize Hera ki lepat kai de lei. Amen. I apau ki ze, kapelungbe ki ze, Hera zu sangbe ki aize, pe peu pe na hui ka'nchibe, penui hangchum ne kattewbe ziegene, petau di aize lu kai de lei. Amen. Ine kelum mai gu nui, ai na ring mai ke. Ulangbe ge pengeu di ze nggia chi ze bam ra di peu Tingwang. Nang dai zeu kei, nang dai zeu na lu zu hung lau. Anui, lui lak chang lak, nsun ze nang sui de tew chang chi lak ze bam zu lei ze. Pehinsang ne tingkai gum ze, anui zu, nang kehungbe pui tau lu ze bam ziegene. Mai benai mipui dibe, aize du anui ngau chang gu de lei. Pe nang zi pengeu dibe chang la. Reverend ramme, te chai ge, Pastor Ligon tew ze bamme, chai ge tew kai a. Zai, Reverend ramme, peireime hang kau zai ne, Pastor ramme ne, alambia, te ke tu zai ne, Hezembia ge, Hezembia, bam te le ze bam ge, Pastor ramme, Deacon ramme, wang zau lei ne kau lau ze ra lei. Hepuime ramme, wang zai nangnui hi bia ba ge bam ze bamme. chila pia ge ntau lau, cheu rang lei. Ngam keli ge bam kai dia kai ze bambe, chize anui gu program ge kai ze bambe, Zeme Baptist Church, Jalukie Town Youth me kang. First line ge, nangnui ntau lei, chebe anui hang da lei chige. Ntau ke mak ke sapai ria da, nu karang gum ze. Heki zai ziemmename, aige bamme je Tingwang dage peigut gai lei. Kemui, hemui kesia tewme je hiam ra, Hera suage kezet ze bamme je dei ra, Hera dage deutat dime je gûwang ra, kemuibe ge. God is good. Sanchi lau. God is good. Hera lei. He sang de. Praise the Lord. Tingwang ge pei di ze bam lau, cheube, i suibe, ze sa lei. Zai, wi la ana ne namai situation ne i mak lei, zu program ge invitation leu lei ze, anui kai ze, lang ne lo ge, kenei puipeume, aize nangnui keneibe tak tew ramme, nangnui aige, nangnui lui ngau be ze, aize nangnui keneibe ngau pat lei cheube, mi sui kandibe zu, aige nangnui haimena wangchang ai ze bambe zu lei ze, tewhereu de lei. Mai, aige rakena, acheu ze, pelane zu sa de lak, pelane zu keduibe gene, ranggia bi ze namai anui, kelak ria haibo, kum ze lam lei. Whole church ge, anui 60 household gum lam lei. Ze hangke, hangke ne sa lu ze, ai mena sa lak lei tew dei bam lak ka, hangke, hangke ne sa lu ze, ai mena zu misui ge sa kam lak lei. Ze zu, rakename kelei, tew ze, ai mena kelei, tew ze, mai pau gu church dedication program ra mak lei. Tew mena zu, anui rampeu, ka'nchibe ziegene, haimena zu, meramme kau tew ze welcome tew de lei. Ra ziegene haimena zu salam tew de lei. Wang ai men tewbe na pei ze, anui doibe, blessing ibe, pei ze, ra ki gu lu gu sui gu hingnam pei ngau lu ze, anui haimena aigene, tatpe dei kam, pei ra ne hingnam mei lau. Sui da, anui pastor ne kenangbe ra ziegene, pei ra hingnam da, pa kenabe tat keu dei ra hang, chuna dei poibe, anui Tingwang gu, su tew anui arrangement de, farming lei ze, BYF ZBC Jalukie Town, youth me run mak ka, Jalukie Town Choir. 2014 ge tew chu gene mai 2022, aize date 9 changbe, anui tew de lei, apau gu rangkâng tatbe wangbe, peduibe ne i rang tak tak lei. Herakiangna lambe gene, church share tew ze, anui hangge, building committee hangge, herakiangna lambe gene budget tewbe ze 25 lakhs, lakh ngkai ze mengeu, herakiangna lambe gene pei de lei. Zai donation gene, rangkâng cash tew ze, donation gene pei wangbe, lakh seruk ze, chang riak teset ze kena ze, hai sekui ze, riak sekui, aize donation gene wang de lei. Zai family share, anui kelak kelak dam tew ze, nang ki kelak ne gum zeu pei a, nang ki kelak ne gum zeu pei a, ze anui share tewbe gene, chipau gene wangbe zene, 9 lakhs 15,000, aize wang lei. Aize anui gu income de, apau gu income la leine chau ra zene, 40 lakhs 97,990, aize anui gu income de lei. Apau ge anui ne rangkâng, apau ze, la leine ge, raki ngkai ze, teleu ze, tei ze, tat dai dibe zene, 40 lakhs 96,090, aize rangkâng tat dai di lei. Zai rangkâng ka anui dage bam diabe ze 1,900, anui dage aize rangkâng bam diabe ze lam lei. Haimena, Hera hangge pei dibe, aize nta ku ma lei, Hera gu hingnam, nangnui peireige wang lei, cheube, alam gene kedui pu ze a gu report pei de lei, zo da. Reverend ramme, anui ZBA rei lungge Reverend ramme, ngam leine, pe sap kai zene, aige kedalung di kane, penui hangge, pe rabe kene, pe ze lau seu ze rang ai da, Reverend Bokang, wang ai ze bambe, penui Reverend ne sap kai. Building committee me. Pastor me leine, anui sapsuai mei. Pastor Gomez zu. Ze Hera si lei, si a chi ra. This church is a place of connection. and admonition or discipline. Heraki aizane, hangke kechu keledeibe bam, hangke chu pethaube ge lumai ra hangge keteibe bam, correction and discipline. Hemui kesia tew zua nang pethau mak lei ze rang bam lei. Tewsak ge kak zim zu, tewsak su lau pethau mak lei, hera si ge tau mak lei ze, ledei ze ngiam maibe bam lei. Hangke kechu ngiam rau su lau, hangke ke dage, aize, hangke kechu correction tew rau su lau. Heuze anui hemui kesia ze ngki mai compromise kacheu lei saram kau ne. Hangsame sia bam lu le mâ tew sua ga lei, dau de lei, luai, luai, luai de lei za, herakiangna aize, mpau pe lak lu lei. Chidaze, pethau nam zu, pethau mak le, correction pei lau. Corinthme leusi ge Paul ne rangbe, sâu ne hemui kesia tew mei, chime zu ngau ze mâ tew herua zu su lau. Penui zu fellowship zu bam su lau kacheu lei. Tei pie penui zu ledei lau, penui zu dei lau kacheu gu lei. Pie penui zu, penui pethau mak leibe chi lu, hera dage ni wang le ra zene deibe bam kau lei ze. Chiziegene, hangke chu lei ze, ngiam lau, dei lau, kehung ka'nggiabe tei zeu. Chi anui chi ra da, zai, the church is a place of learning. Anui tinggîm ram tat rabe raha runne mak ze kedei peirei ge tei ze lung rabe lei ze anui. Aigene hangkat kat dane anui sie, anui zai, anui li, anui de gume lung rabe kedei peirei ge chi lei ze ketei lau. Anui chana zu lei ze lung rabe tak lei ketei lau. Miramme ro ge tat chai a pau a nai, a si, de gu ma, mi pau mi nai, mi kiria lei ze chi ra zai, social etiquettes kacheu lei. Mi na ro ge tat ra, keteibe bam sang ra, educate tewbe chang ra, anui Zeliangrong gu record ramme la lei. Hero ge tat ze nâu na tewbe bam mei, mâ kai zu ramme ki ge mei, tewsak ra party ki ge mei, tat lu ze, ta kai ngkie tew zu, i kai ngkie tew zu, kok pau pat tau dibe kau ramme record lei bam zu sui. Tew lu bui tane keu lau ze peipat kai kau de lei sui. Kai si ze kuai kuai ne kai si ze tew lu bui kau nu, local ne, pe zai pe sie, puipeu le tei mak pe na, heu ze mi ram ne ki ra tiak ra tew pat kaibe record ram ne bam gu lei. Tak ne gi ne kai kai lu pe kok pau pe, pe pau tera pa, pau hak hai lei ze so mak lei ze, anui gu record, kedei peirei ge lung rabe chiam le ketei mak pi da da, anui chaname lung chi lak lei chi ze, hero tat chi lak lei. Anui Zeliangrongme gu heleu bamme, hangsame gu record lamui nui, pendi e pedang piang ne kai kai lu bamme, tak kai peri ne min chu ke di ngam ze phang, tak tew le kung ta di gu record lei lamui nui. Kedei peri ge lungbe hero le tat chi ta du a anui le tei mak ne. It's a place of educating our children. Hename zu lung rabe tak lei ketei ai, anui sie lei ketei ai, zai social etiquette. Degum lung ramme mi pau pai, chau zu ku ramme mi si, mi nai, chau zu ku ramme be lei ze keteibe bam lei, kelungbe sie lei keteibe bam lei. This church must grow. Anui herakiangna ze ching ra nam ku lei, anui herakiangna ze lui, it's a living organism. Aia ring ze bambe kat ku lei, chine anui gu church aize herakiangna ching pat ra nam ku lei. Dagene lungkeu lum ne pelui, pelui di za mâ kat ka mâ tew gu di kau lei, chidaze anui herakiangna ching ra, ntau ra, keneibe lam zu sua ma, nda lui mak ze, mâ leine ge ka'ntaube chang ra hangge, there must be a change, there must be a growth. Church kane chingchu ra, dai dipat si ra, keli ra, nangbe bam pung kau de lei. Chidaze anui, aize i rang ai de lei, tingkum kai nreu hang di, pemui geu a hia rang lu ze, napoine gu, gari poine tei lu, titi bum dang kang ki ge ngei lu tew program da, mâ ke ka thau ta di lu de lei chize. Heuze, tingkum a hang di ze, herakiangna pum ze sa pat ta di pelui pelui da, mâ ke ka check tew mak ba, mâ ke ka chang ta di kau lei. Chidaze herakiangna ching sing ra kau lei. Dipat si ra, ipat si ra, ntaupat si ra, sampat ra kau lei. Chine anui herakiangna, aize kakelibe, chingchube pele bam ra de lei, kacheube rang lei, pe hera ne hingnamai ge, anui Zeme Church, Samziuram aize zu, pe chingchube herakiangna, zai missionary pung chang ze, aigene gospel misongga me, seuchi makme, seutau makme dage pau tatbe bam, aigene missionary langpatbe bam, chang ra missionary hangge rangkâng misongga ze, kedeime dage nruk ai ze, pei ze heruikumbe tâtewbe bam chang ra, zai herakiangna zu kakellumbe ne kakellumbe ne, you ze bambe bam chang ra, pie hingnam dibe pei lau, kacheube rang lei. Kakai kilo, kalung kilo. Tena. Siapa takai kilo? Kan kilo tani. Ani ma ka tani ma wai. Kating ada. Motor ki. Mana kai sini so kan kidari da. Thank you, kole taga. Lu ma tu le, para le. Tagi kan ki lu lo. Te kana. Kai lu ta ka lo. Zai tai ko le. Thank you lo. Thank you lo. Zai mak ta. Thank you mai. Zai mak, zai mak. Rui, rui a ko. Thank you lo, tak them bo. Bisi kha de. Bisi kha de. Enjoying. Thank you lo, tak them na. Tagi kan ki lo. Pastor de hangwai. Tak them kha kiana. Nzai una ne, sang di ai kual ani kiana mo ni, Jalukie town mo. Le mo nzai kan teu le ya. Paring nzai nzai sera ngai chi ta di la ni. Mai tak tem ki noi. Ei, ei. Te sa ko raki ge maya. Te ba zanga belai kai ko da. Tak tem ki lo. Tak tem ki lo, tak tem mo. Thank you lo, Pastor. Tak tem ki lo, tak tem mo. Mi bam da. Thank you lo.